Суоппар киһи болҕомтолоох буол, эйигин туораттан усталлар. Маннык этиинэн салайтаран ГАИ хапытаана Иван Лукин үлэһитин кытта Паркон диэн техниканы тургутар. Бу тэрил көҥүлэ суох сиргэ турбут массыыналар нүөмэрдэрин айаннаан иһэн чыыбырҕаччы түһэрэр. Кирова учаастакка кэллибит. Синема центр. Онно бу туохха булаан сразу фиксируйдуур бириэмэтин, уонна координататын, уонна суолун. Бу усталларын тимир көлөлөөх суоппардар билбэттэр даҕаны. Онтон 5 мүнүүтэ кэннэ паркон кэлэн иккистээн түһэрэр. Маныаха суол быраабылата ыйарынан массыына 5 мүнүүтэттэн ордук кытыыга туруо суохтаах. Ону ааһан өссө анал бэлиэ баар буоллаҕына тохтуура төрөт бобуллар. Холобура бу Аммосов уулуссатыгар турар тимир көлө суоппара аатын да эппэтэр анал тохтобул суоҕуттан манна турабын диир. Центрга суох. Постоянно проблема манна. Маннык уже уонтан тахса сыл турабыт. Күнээйи кэлэбит. Бу курдук айан кэмигэр ГАИ үлэһиттэрэ туораттан устан Аммосов, Киров уонна Ярославскай уулуссалара хабылынна. 5 мүнүүтэ турбут суоппарга «Письмо счастья» диэн ааттаах ыстыраап суруга дьиэтигэр барар буолла. Оннооҕор бу сокуону иилиир-саҕалыыр Ил Түмэн государственнай мунньаҕын иннигэр массыына тохтоон турар ити массыына дьэ 5 мүнүүтэттэн ордук тохтоото, онон сылтаан дьэ кини ыстыраапка эмиэ тигистэ. Паркон диэн тэрил ГАИ сулууспатыгар ааспыт сылга ыам ыйыгар кэлбитэ. Оччоттон баччаҕа диэри үтүмэн ыстыраабы оҥордо. Былырыын буллаҕына 900-тэн тахха материал вообще собственниктарга барда. Онтон буллаҕына быйыл быйыл буллаҕына 400 материал барда. Бу техника ГАИ үлэһиттэрэ этэллэринэн үлэни быдан чэпчэтэр. Быһатын эттэххэ хас биирдии суоппары кытта кэпсэтэ барбаккын. Ол да үрдүнэн суол быраабылатын кэһээччи ахсаана аччаабат, сүрүн түрүн Дьокуускайга массыына тохтоон турар сирэ аҕыйаҕар сытар. Павел Никифоров, Илларион Федоров, Дьокуускай, Вести.